สวัสดีค่ะ and welcome back to Ed Burns right here on GBN Station. You are now with me กรกนก วิชิตพันธ์ Today we have news update from India, Myanmar, China and South Korea, followed by the 10 most stunning Buddhist temple in Thailand. A 5-day free online summit on contemplative care that was attended by a global audience was organized by Lions Roar and the New York Times Center for Contemplative Care NYCC. During the opening event on 25th March, life partners and co-founders of the NYCC, Sensei Koshin Pali Ellison and Sensei Shodo Robert Campbell, highlighted the universal inescapable inevitability of aging, illness, and death. They invited guest speakers and participants to embark with them on a 5-day exploration into what it means to be present and to offer care during this process. The speakers included meditation teachers, Buddhist practitioners, medical doctors, and people from the entertainment industry, among others. While their careers and backgrounds vary, most of the speakers emphasized the importance of having a regular meditation practice or other contemplative practice to help weather the existential questions we all faced, as well as the difficult circumstances of recent times. The summit also called attention to the fact that the COVID-19 pandemic had exacerbated historical and existing systematic inequalities, particularly in the U.S. Together with these talks, the presenters offered poetry and guided meditations to foster a sense of exploration and connection with the audience. They also provided practical tips that people can use to connect with themselves and others. Myanmar Peace Sangha Union members in Sri Lanka visited and paid homage to the Mahasethi, one of the most sacred Buddhist stupas in which it is said that the most of Buddha's holy relics are enshrined. On this holy spot, Sangha members recited Metta Sutra and Mara Sutra in order for the Myanmar state detainees and other detainees to be released immediately. Finally, the Sangha members share all the merits to those who have sacrificed their precious lives in the fight against military dictatorship in Myanmar. Wang Bangwei, a well-known Chinese scholar in Sanskrit and director of Sino-Indian Buddhist Studies, Institute of Oriental and Indian Studies at the Peking University, said Sanskrit, which is the root of Indian culture, continues to remain popular in China, contrary to its modest progress in modern India. Wang said that the Peking University is one of the oldest in China, and this year marks of the completion of 100 years of teaching Sanskrit at the leading varsity. Wang credited 4th century AD Indian scholar Kumara Shiva for spreading Sanskrit in China. Kumara Shiva was instrumental in translating Buddhist sutras into Chinese language during his days in China over 2,000 years ago, earning a royal title of National Teacher of China. He was the first among numerous scholars who laid a firm foundation for civilizational links between the two countries. An annual lantern parade celebrating Buddha's birthday will be cancelled for a second straight year amid the new coronavirus pandemic. The Buddhist community here usually holds a 3-day lantern lighting festival called Yudon-ho in Korean ahead of Buddha's birthday. A parade across downtown Seoul is a key event of the festival. But this year, the parade has been cancelled along with some other events due to concerns over resurgence in COVID-19 cases. The parade was initially scheduled for May 15, 4 days before Buddha's birthday, which falls on May 19 this year on the lunar calendar. This marks the second consecutive year that the parade has been cancelled amid COVID-19. Despite the parade cancellation, the lantern lighting ceremony, which signals the start of the festival, will be held as planned on April 28th at Seoul Plaza in City Center. Buddhist temples will also hold individual events celebrating Buddha's birthday.
On May 15, temples nationwide will host religious services in celebration of Awakening One's birthday in a scaled-back manner in compliance with the state's anti-virus measures. The following day, an event introducing traditional Korean culture will be streamed online. 10 most stunning temples in Thailand. Sanctuary of Truth. The Sanctuary of Truth in Pattaya gives new meaning to the word impressive. Intricate carving cover every inch of the wood structure, which is filled with traditional Buddhist and Hindu decorations. This is a newer temple, a work in progress. It began in 1981 and it is scheduled to be complete in 2050. วัดพระธาตุหลวงพระบาง วัดพระธาตุหลวงพระบาง is one of the most sacred temples in Thailand, home to a strand of Buddha's hair. It is also considered one of the best examples of Lana architecture. Temple of a Million Bottles. The Temple of a Million Bottles, วัดพระมหาเจดีย์แก้ว isn't your usual Buddhist temple. It is one of the more unique temples and you will find in Thailand. The complex incorporates about 1.5 million recycled glass bottles in its design. Glass bottles are even used in the toilets. Temple of the Emerald Buddha. The Temple of the Emerald Buddha, or Wat Phak Kaew, may be misnamed because the only thing in common the Buddha has with emerald is the color green. The 66 centimeters high Buddha instead is made of jasper or jade. Still, it occupies place of honor in this temple on the Grand Palace grounds. วัดมหาธาตุสุโขทัย Wat Mahathat, located in northern Thailand, Sukhothai Historical Park, is an ancient temple that is considered the park's most important and impressive temple. Some 168 sculptings of Buddhist disciples with handclasps decorate the base of the main stupa, which was built to contain relics belonging to Buddha. Wat Arun. Wat Arun is known as the Temple of Dawn, but it might just as easily be known as the Temple of Magnificence. This temple, rising above the Chao Phraya River in Bangkok, is nothing short of spectacular when it is lit up against the night sky. Wat Chai Watanaram. Wat Chai Watanaram is an impressive temple complex in Ayutthaya, an ancient capital of Thailand. Built to honor a king's mother, the temple is the most visited site in Ayutthaya. วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุดอยสุเทพ is one of the must-sees when you're visiting Chiang Mai, one of the most sacred Buddhist temples in northern part of Thailand. The temple, about 15 kilometers from Chiang Mai, is a working Buddhist monastery that was built in the 14th century. Temple of the Reclining Buddha. With more than 1,000 images, Bangkok's Temple of the Reclining Buddha hosts the largest collection of Buddhas in Thailand, including a reclining Buddha that is 45 meters long. Built on an island close to the Grand Palace, the temple complex is considered the best of the best royal temples. White Temple. The White Temple, or Wat Rongkhun, is a gorgeous gingerbread creation that is one of the newest temples in Thailand, being built in 1997. Reminiscent of fairy tale castle covered with snow, it might be the ogre's home since a sanctuary has a ferocious look. A highlight of this privately owned temple is a bridge of the cycle of rebirth. In 2019, the people in Myanmar gathered to cultivate immense merit by chanting the Lord Buddha first sermon, Dhammacakkappavattana Sutta. Let us rejoice in their merit together again. เสียงสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในท่วงทำนองของชาวเมียนมาดังไพเราะเป็นประจำสม่ำเสมอทุกค่ำเช้าชาวเมียนมามีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งจนอาจกล่าวได้ว่าวิถีพุทธกับวิถีของชาวเมียนมานั้นเป็นสิ่งเดียวกันและไม่ว่าจะเดินทางไปยังวัดแห่งใดเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศการสวดมนต์และปฏิบัติธรรม
ซึ่งชาวพุทธที่นี่ยึดถือและลงมือปฏิบัติจนเป็นกิจวัตรดังเช่นภาพการสวดธรรมจักรปวัตตนสูตรที่วัดกบาเอเมืองย่างกุ้งเป็นภาพงดงามที่ยังใจให้บริสุทธิ์และสงบนิ่งพุทธศาสนิกชนชาวเมียนมาต่างให้ความสำคัญกับการสวดมนต์เพราะนอกจากจะเป็นทางมาของบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วการได้สวดมนต์คือการกลั่นใจของผู้สวดให้เกิดความบริสุทธิ์ผ่องใสทั้งยังเป็นการสืบทอดคำสอนอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยืนยาวอีกทางหนึ่งด้วยณ แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานพระมหาเจดีย์ชเวดากองเมืองย่างกุ้งพระมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่และงดงามนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมียนมาและมักจะสะท้อนภาพความงดงามทางจิตใจของชาวเมียนมาที่มีต่อพระพุทธศาสนาให้ชาวโลกได้ประจักษ์ดังเช่นในครั้งนี้ที่ทางสมาคมศาสนานุขาหะซึ่งเป็นสมาคมที่ตั้งขึ้นเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในเมียนมาได้รวมใจชาวเมียนมากว่า300คนสวดสรรเสริญธรรมะบทแรกพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรโดยมีเจดีย์ชเวดากองเป็นศูนย์กลางของความสว่างไสวဆက်ကြဘူးကျမတို့ငယ်စဉ်တုန်းကတော့စပြီးတော့တင် जा ပြီးရွတ်လာခဲ့တာပါအဲ့လိုရွတ်ခဲ့ပေမဲ့လို့အတိတ်ပဲကိုတိတ်ပြီးမသိခဲ့ဘူးပေါ့ကလေးတုန်းကတော့အဲ့ရနေပြီးတော့1999ခုနှစ်မှာကျမစပြီးတော့ဓမ္မစကြာမဲခေမာဆိုတဲ့တရားတွေကိုနားထောင်ပြီးတဲ့အခါမှာဓမ္မစကြာကိုမြန်လို့စွာနဲ့ကျမဟာအမြဲတမ်းပူဇော်ပါတယ်နေကြီးနေမြတ်တွေမှာလည်းပူဇော်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီဖရားတွေမှာလည်းကျမတို့ရဲ့သာသနာ့ဒုက္ခအဖွဲ့ရဓမ္မပူဇာအဖွဲ့ရနေပြီးတော့မှအားလုံးစုပေါင်းပြီးတော့မှလာပြီးတော့ပူဇော်ကြပါတယ်အဲ့လိုမျိုးအသင်းအဖွဲ့နဲ့ရွတ်ဖတ်တာကတော့ရက်ွက်တွေထဲမှာတော့တော်ရုံလူပေါ့နော်လူ30လောက်40လောက်နဲ့တော့အသင်းဖွဲ့နဲ့တော့အမြဲရွတ်ဖတ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကျောင်းတွေ state အထက်တန်းကျောင်းတို့အလယ်တန်းကျောင်းတို့မှာလည်းကလေးတွေကိုဆီယာမတယောက်အနေနဲ့အမြဲသင်ပေးပါတယ်စုတွေပါတယ်ရတဲ့အထိအခုလိုမျိုးအများကြီးနဲ့ပေါင်းစုပြီးရွတ်ဖတ်ရတော့ပို့ပြီးတော့စိတ်ချမ်းသာပြီးတော့ပျော်ရွှင်မှုလည်းရခဲ့တယ်နောက်ပြီးတော့ရွှေတကုတ်ကုန်းတော်ပေါ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပို့ပြီးတော့ကြည်နူးနူးနဲ့ပီတိတွေအများကြီးခံစားခဲ့ရပါတယ်ကျွန်တော်ဒီဓမ္မကာယဖောင်ဒေးရှင်းကလည်းပဲအထူးသဖြင့်ဓမ္မစကြာတရားတော်ကြီးကိုတစ်ကမ္ဘာလုံးရွတ်စေခြင်းနဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်ထို့အပြင်တစ်ကမ္ဘာလုံးလည်းပဲရွတ်ဆိုတန်တွေကိုကြားစေခြင်းနဲ့ဆန္ဒရှိတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ထိုင်းနိုင်ငံဓမ္မကာယဖောင်ဒေးရှင်းဒီကျောင်းတော်ကြီးကိုရောက်တဲ့အခါမှာသိရှိခဲ့ရပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့တွေကငငယ်ကလေးတွေကနေပြီးတော့တရားဥဓမ္မစကြာနဲ့မဟာပဋ္ဌာန်းတွေကိုရွတ်ဆိုပြီးတော့ကြီးပြင်းလာခဲ့တဲ့မြန်မာလူမျိုးတွေဖို့ကတော့ဓမ္မစကြာကတော့ဒါကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းယူနေကြတရားထဲမှာပါပါတယ်သို့တော်လည်းပဲအခုခါမှာပို့ပြီးတော့ရွတ်ဆိုဖြစ်တဲ့အကြောင်းလေးတွေဖြစ်ပေါ်လာပါတယ်ဒါကတော့ဓမ္မကာယဖောင်ဒေးရှင်းအဖွဲ့နဲ့ကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းမိတဲ့အခါမှာဒီဓမ္မစကြာဆိုတဲ့တရားကြီးကိုပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အသင်းအနေနဲ့နေ့ရောညရောရွတ်ဆိုပူဇော်တဲ့ဓလေ့ကိုလည်းပဲစတင်အကောင့်ထဲဖော်နေပြီဖြစ်ပါတယ်พระพุทธศาสนาได้ผสมกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับผู้คนที่นี่อย่างกว้างขวางโดยมีวัดเป็นศูนย์รวมใจและมีพระภิกษุสามเณรเป็นศูนย์รวมศรัทธาและนอกจากท่านจะทำหน้าที่ทรงจำคำสอนและเผยแผ่พุทธธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาแล้วท่านยังเป็นต้นบุญต้นแบบให้เยาวชนชาวเมียนมาได้ยึดถือและปฏิบัติตามเพื่อการสืบสานบุญญกิจต่างๆรวมไปถึงการสวดมนต์จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเยาวชนชาวเมียนมาจึงมีความคุ้นเคยกับการสวดมนต์แม้แต่ในบทสวดที่ยาวอย่างบทธรรมจักรปวัตตนสูตรต่างก็สวดได้อย่างคล่องแคล่วจึงทำให้เกิดความมั่นใจว่าพระพุทธศาสนาจะยังคงเรืองรองสว่างไสวอยู่คู่แผ่นดินแห่งนี้ไปอีกยาวนานဓမ္မစကြာတရားတော်ကြီးကိုဒီ
ဒီဗုဒ္ဓသာသနာတည်နေသည်၍လည်းဒီအသင်းအဖွဲ့တွေကိုချိတ်ဆက်ပြီးတော့ဒီလူကြီးလူငယ်ရမှာစလို့ကလေးလေးတွေဒီကျမတို့ငွေရသည်ရင်ကျေးလိမ်မှာတင်တဲ့အရွယ်အထက်တန်းကလေးတွေပါမကြမ်းဒီဓမ္မစကြာရွတ်ဖတ်နည်းတွေကိုတင်ပြပေးမယ်ဆက်လက်ပြီးတော့နောက်ဓမ္မစကြာရွတ်ဖတ်နည်းတင်ပြသလိုဓမ္မစကြာတွေလည်းအပတ်စဉ်ရွတ်နိုင်အောင်နောက်မိမိတို့ရဲ့နေအိမ်တွေမှာလည်းနေ့စဉ်ပူဇော်နိုင်အောင်ပူဇော်ခြင်းအောင်ကျမတို့ဆက်လက်ပြီးတော့တင်ကြားဖို့ချသွားမယ်တိုက်တွန်းသွားမယ်ဆက်လက်လက်တွဲပြီးတော့ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီဓမ္မစကြာဒေသနာတို့ကျမတို့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေကအရန်ကိုရွတ်ဖတ်သင့်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားဥဓမ္မစကြာတရားဥဖြစ်နေလို့ပါပဲ။မြတ်စွာဘုရားစတင်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာဒီတရားတော်ကိုအရင်ဦးဆုံးဟောတဲ့တရားဥဒေသနာတော်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျမတို့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေအမြဲမပြတ်ရွတ်ဖတ်တဲ့တရားတော်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ရွတ်ဖတ်သေးတဲ့ဓမ္မမက်ဆေ့တွေကိုလည်းကျမတို့လက်တွဲပြီးတော့ခေါ်ယူရမယ်ရှင်။ရွတ်ဖတ်ဖို့ပူဇော်ဖို့ကိုလည်းကျမတို့တိုက်တွန်းနှိုးဆော်ပေးပါမယ်ရှင်။การจัดกิจกรรมงานบุญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการได้รวมใจกันสวดธรรมจักรกับวัฒนสูตรจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและทำให้ผู้คนที่นี่มีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นทั้งยังได้ร่วมกันสืบทอดพุทธประเพณีที่สำคัญต่างๆเอาไว้ได้อย่างงดงามและน่าชื่นชมจนอาจกล่าวได้ว่าความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวเมียนมานั้นอยู่เหนือสิ่งมีค่าทั้งปวงMay this great merit of chanting the Lord Buddha first summoned lead Myanmar to peace and happiness. Let us end it by insight with the Lord Buddha's Dharma code. Before my enlightenment, while I was still only an unenlightened bodhisattva, I thought, how whose life is grounded and dusty. Life gone forth is wide open. It is not easy, while living in a home, to lead the holy life, utterly perfect and pure as a polished shell. Suppose I shave off my hair and beard, put on the ochre robe, and go forth from the home life into homelessness. It's time for us to say goodbye, and please make sure to check out all episodes of our Akbar Insight News program on our website, gbnus.com. Have a happy Songkran Day. Stay safe. สวัสดีค่ะ